Kembang lili ayolah jantung hati ada di mana? Ai sayang jiwa rupanya saya di saya ayolah ada kedodong mati. Layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, apa ini saya pulang sampai di kongsi Walurah Mardi bergambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Ayolah siang malam Pak RT Andi terbayang-bayang. Selamat apa apa tuh apa wasep dirawaake sayur bayem akin ada aye tumisi. Jimat apa yang abang pakai? Ayolah siang malam apa na ipa apa na meme aye tangisi. Mulai ABU halus B, beres O. Ucing-ucingan. Ucing-ucingan, ucing apa sih? Oh barang begini, tong ayang ulin-ulinan, jadi pikir siang lain-lain. Be anu mana Ibu Lina aturan abi tepangan. Sabi Ibu Lina sabi di jaman tangan bae di sebuah be mangena di kaki wakeun bae di mangena di kaki wakeun. Saya abdi ngarencang mongola disapirakeun mongola disapirakeun. Saya abdi ngarencang mongola disapirakeun. Saya abdi jabat tangan ngangena Pak Endi disapirakeun. Saya abdi ngarencang mongola disapirakeun. Kerajaan Singasari nu aya di Jawa Timur. Jalma nu sok ngaji diri hirupna tarata kabur. Jika tumpang mayungan numpak kuda sing beureum. Jika tumpang mayungan di kakaya anak deungeun. Kapungkuran katuncari ayeuna kajampang deui. Kapungkuran paturai teh iraha patepang deui. Kumpul balik makan nasi sama ikan ayam. Aduh, kaget gue ya. Kalau kaget mah makan nasi sama garam. Garam mah asin dong. Emang kalau ikan ayam? Ikan ayam mah enak. Kalau garam? Asin. Ikan ayam? Enak. Garam? Asin. Garam? Bego. Udah jangan ledek gue ya. Pada pegel pinggang. Goyang tiap malam semenjak habis lebaran kagak ngaso-ngaso. Iya. Lah berhenti Jul, gue mau ngomong. Si bego. Jul. Bisa ngendang lu. Emangnya? Set. Kalau bisa ngendang gue minta gendangan lu Jul, gue mau ngibing. Oh, lu mau ngibing? Kira-kira berapa duit sebabak Jul? Lah dia mah sebabak yang murah. Murah? Ya. Masalah murah mah nih. Tuh, icet di kantong gua tuh. Oh, ada duitnya? Lah emang gua cowok kaleng-kaleng. Tuh. Ada duitnya ya? Ini tuh. Ya ada duitnya. Ini kantong. Tuh ya. Oh, perak-perak acan tuh. Duit dari mana belum dibayar? Gue yang ngajak dia orang kenal dong. Bapak Endi. Hah? Bapak Endi. Itu yang hajat. Yang hajat. Padahal mau gue di sini lagi kemarin tuh. Mentah gue mau lagi lebaran kemarin ya. Iya. Pusing dong. Pusing apa sih? Mikirin bini gue mau BK mulu. Tiap perempuan memang kagak di mana nge-BK mulu asal mau lebaran gitu. Lah kewajiban laki, Bang. Kadang-kadang orang-orang udah warawiri ya ke pasar, bini gue mau lagi merenggut gitu. Lebaran katanya belum dibeliin baju. Uset, gue beliin baju. Kaos kagak mau dong, dia pengen kaos Upin Ipin katanya ya. Lebaran pusing, gue beliin bandeng kagak mau. Terus gue beliin daging orang mau. Iya. Adil bini gue mah. Bini gue mah kagak adil. Ilok ah. Lah lebaran orang-orang pada pusing, gue mah orang pusing pisan. Lah emang apa dong? Lah orang-orang mah kesono kemari, gue lihat ada yang belanja roti, iya, belanja kacang. Ya kata gue pusing-pusing udah ge, malu lebaran karang malu merocot. Use, bikin kue akar kelapa dong ya. Lah iya. Bini saya merocot lebaran. Iya, kue procot dia mah yang kadang-kadang kalau bikinnya bari ngeden gitu dong. Lalu apa lo? Lah iyalah orang keras gitu tuh. Iya, bari ngeden dia mah. Iya. Adonannya kan kuning. Kuning orang campurin telur sama blue bean. Dia masa giran kepanasan kayak terus hitam bae. Nah, iya orang kangusan kali. Bini gua mah kebangetan pusing naronya ke di mana bae dia mah. Iya di keller dong ya. Kadang-kadang dipetakan. Aduh, hey. Itu kayak procot akar kelapa dong. Iya, yang diaduk. Iya, naronya dipetakan jadi dong. Adonannya kan dia mah ada telur, ada blue band, ada gula. Lah kagak, dia mah cuma campur kangkung doang sama kayak genjer. Kuning apa hijau kalau begitu? Jangan mikirin lebaran bang, udah keliwat masa lalu. Ingat betul gue dong lagi lebaran, bini gue minta maaf. Bagaimana? Minta maaf bareng ke drama dong katanya. Oh sungkem. Iya, pengen di alam itu sama gue. Iya. Bari nangis gue suruh duduk gue di bangku. Orang dosanya banyak sama laki. Bini gue terus sungkem sama gue, bari nangis. Kata bini gue gitu. Tertawanya begitu bini lo? Nangis. Hah? Nangis. Emang kalau tertawa? Kalau oh begitu sedihnya. Itu tawa dong. Ya tertawa. Terus? Ini lebaran tawa. Pas gitu nangis. Kata dia, Abi, Abi. Nyebut lu Abi? Iya. Pantes. Lu nyebut bini lu? Umi. Oh berarti Umi teh setelannya babi. Abi anjing. Hah? Abi. Abi. Maafin Umi ya, kata bini gue gitu. Iya. Lebaran kadang-kadang kalau duit Abi sering hilang itu Umi malingnya. Oh gitu, ngaku kesalahannya. Gue kayak mari nangis. Gue kayak ngedrama lagi depan dia dong. Iya. Biar di alam. Iya terus. Mi, ketimbang Umi sama Abi mah dosa mah masih gedean Abi. Kata gitu. Lo? Iya, emang apa Bi? Kata dosa Abi gedean Abi, kata gitu. Iya. Kata bini gua. Nah. Nih kemarin kalau Umi pengen tahu mah Abi kawin lagi. Buset lebaran ujung-ujung bukan minta maaf berantem lagi ya, dong. Jangan disakitin wanita makhluk. Wanita itu insan yang lemah wajib dikasihani. Set si anjing sobat tahu. Dah, makanya baca dong sejarah. Adam dibikinnya aja dari tulang rusuk Hawa, terbalik. Terbalik bego. Hawa dari tulang rusuk Adam. Lah iya, cuma dikasih satu sama Adam, wajib dikasihanin loh perempuan mah. Gitu. Lah, surga di bawah telapak kaki ibu ada sejarahnya. Kata siapa lu? Jangan nyakitin orang tua. Orang tua berarti ibu. Lah iya, sebab surga di telapak kaki ibu. Kata siapa lu? Lah kata Ustad. Shit, aduh gede bohong ya. Makanya dengerin apa kalau Jumatan ceramah Ustad. Pendusta kau. Udah kagak percaya mah. Penipu. Kata siapa surga dibuat telapak kaki ibu? Lah emang kata kiai. Ini kemarin gua ngeliat telapak kaki emak gua teh ayam mulu ah. Beliin sendal apa bego? Lemah gua aja badras, lebaran gua beli sendal baru ngaprak, gue orang mau jedok. Udah gitu lebaran hujan keceblok putus. Makanya lo jadi orang mah jangan nyakitin orang tua. Orang tua itu keramat berjalan. Ya kali. Nih sekarang seandainya kata lu nyakitin orang tua dilaknat sama yang maha kuasa, lu mendingan mana, di surga apa mendingan di neraka kalau mati? Gila, di mana-mana ge enakan di surga dong. Gua enakan neraka bego. Loh, geblek lu. Di mana-mana ge enakan di surga. Wah, surga mah sepi, neraka mah tukang kocok di sono. Pantesan kagak ada di sini. Lah jaipongan di sono, jablay di sono, banyak. Topeng di sono dong. Lah emangnya? Sani jangan jadi topeng sono lu. Surga mah sepi. Sinden sono ya. Ada Sani ntar, Maat, Badriah kumpul semua di sono. Ya. Jablay ada di sono ya. Rame dong ya. Rame sono mah. Kalau surga, kalau di neraka? Neraka mah sepi. Kalau di surga? Surga mah sepi. Sepi. Iya. Neraka rame. Neraka rame. Dung. Bilangin ya, ntar kalau bila mana udah nyampe neraka, SMS gua nyusul ntar ke neraka dong. Oh, lu pengen di situ? Rame di sono mah enak, banyak hiburan. Buset, lu mau mati lu langsung be dipanggang, dibakar. Asal nyampe sono. Lah emangnya? Orang dosa lu banyak sama orang tua. Jablay tukang kocok kemana itu dong? Ya dah, enakan di surga dong. Enakan neraka. Ah, enakan di surga. Enakan di surga. Enakan neraka. Enakan makan. Ngopi. Lah emang belum makan, Bang? Makan dari mana gua nyampe nasi dibenain? Sama siapa? Oh no, nenek-nenek no. Lu gua baru gua menyendok nasi, baru ngambil piring nasi diangkutin lauknya habis lo, katanya kayak gitu. Buset, prasmanannya perawan mulu. Perawan dari mana? Ile, lu perawan ditarik kulitnya ngejelepat. Apa dari tadi dari siang Bang Adung ngebel nih Pak Endi. Bapak Endi. Datang aja jangan sore-sore, makan mau udah disiapin. Iya lu mau orang gua mau tadi sore ngarak odong-odong dulu. Iya, pengejek tuh, orang tamunya bakalnya banyak nih 2 hari 2 malam. Iya. Mual cukup daging Bang Adung saya mah. Ilok dong. Iya, bagian angkatan bandeng. Disiangin sama pengejek sama nenek-nenek. Tainya apa orang diurusin? Buset, kecapean berarti juga. Ya kali. Tadi mah gua dong. Ma mau obat itu tai bandeng dong, ketimbang dagingnya mah enakan tainya. Ilok Bang. Dua. Lo kagak diurusin tadi. Pepes enak banget itu. Apaan? Tai bandeng. Iya. Kan buat mangkatan pakai bandeng. Pakai bandeng. Orang daging mah besok. Iya. Kecapean itu pengejek. Lah kagak diurusin tainya. Iya, orang-orang tadi. Bakal gua dong kalau nggak digoreng campurin nasi. Memang doyan? Doyan tai bandeng kan? Tai pengejek. Tai pengejek iya. Ah, dia mau orang campurin nasi kayak mau aduk-adukan di situ dong. Berasnya banyak banget itu. Nenek-nenek gelibet panen, berasa banyak. Cair lo, cair. Orang mikirin apa-apa. Kan ini lagi tadi tuh, lagi kemarin ya. Iya. Kemisan cairan gitu. Ya, gitunya masih ada hari raya Idul Fitri, Bang. Iya, masih ada hari raya Idul Fitri. Gua mah kadang-kadang kalau udah seminggu habis lebaran gua udah pusing lagi bedung. Pusing mikirin apa sih? Ini gua emoknya orang ngaso-ngaso. Lah masih mendingan bulan Ramadan ya. Lah iya bulan puasa mah orang yang nagih. Nagih dari mana? Bini gua mah Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Prenya Jumat sama Sabtu itu kayak selang bang harian. Bang, Senin ngambil di Mekar. Sabtu, Selasa MBK, Rebo kadang-kadang syariah, Kemis bang baru, bang akademi ngikut lagi, bae dong. Buset, kapan ngasonya sih utang lo? Buset deh, asal kiran prege Jumat sama Sabtu bang harian asal habis lohor ge orang ngaso-ngaso depan rumah gua. Pantes gua main ke rumah lu, sekarang rumah lu lega banget lo. Oh, gimana kurang lega rumah gua? Iya. Buset deh, ladang emok dong, rumah gua jadi lega dong. Di permanen. Hah? Permanen dari mana? Rumah gua lega. Iya, diempiakin. Rumah lega, budak. Lega gimana? Lah ada kulkas dijual, ada TV dijual, sampai motor doyok gua gade. Kadang-kadang kalau pagi berisik dia mah. Bagaimana? Perkumpulan samping rumah gua, bocah yang nangis menangis, emaknya lagi janji nasabah kata dia. 1. Hadir tepat waktu. 2. Setoran tiap minggu. 3. Nggak punya duit perabotan bures diwali. Gila, gara-gara utang Bang Emok nendong. Bang, Ah, alhamdulillah ketemu lagi sama keluarga besar Bang Endi. Buset, belum kenal ya sama saya, Bang. Ilok ah. Buset, padahal saya sering nongol di TV kalau malam kon. Lah emang abang sering di TV? Buset, di RCTI emang orang niat ah. Eh, yang jadi siapa sih? Itu yang sinetron lagi viral, itu yang sinetron Ikatan Cinta dong. Buset. Di film apa? Yang sinetron Ikatan Cinta. Yang jadi siapa sih? Jadi gue udah pernah nonton yang jadi si Al budak. Lakinya Andin. Aldebaran lakinya si Andin. Pantes lagi tadi saya Bang ditanya sama Bang Endi. Ngapa? Kata Bang Endi katanya no bocah yang hitam-hitam mirip sama si Al. Buset deh. Al lakinya Andin. Aling-aling jamban. Nyesak buat itu mendung. Lu orang-orang main sinetron gue di TV jadi karung soek. Kalau abang mah nih mirip sama bintang film barat. Uset film fantasi ya. Iya, yang larinya kenceng. Film anak-anak yang larinya kenceng kalau fantasi Spiderman, Yang keluarnya habis maghrib. Batman itu mah. Adanya di belakang dapur. Robin Hood Coba ngelegek. itu. Cecurut. Bego, ilok gue di Inggris hidup bau mati bau. Abang mah yang sering ada di film fantasi Film fantasi apa Bollywood? Hollywood. Hollywood. Yang awaknya hitam. Mitun. Orangnya kalem. Film India kan? Iya. Amitabh Bachchan. Temennya banyak. Salman Khan ini mah. Keluarnya jam 15 tanggal 15 malam. Sahrukan lagi miara anak buah dia itu dong. Kalau nebak ke sawah, padi pada geseng. Set deh, itu mah gue yang jadi Govinda, jadi raja itu dong. Coba ngelegek. Nah itu tuh. Lembing. Sama bae bego, kagak lembing, kagak curut, hidup bau mati bau. Abang yang siapa ini? Entah kah kenalan apa dong. Set, gue mau orang sini gue udah pada kenal. Abang yang siapa sih aslinya? Bang Buluk ketupluk prikitiu. Oh, yang dipanggil Abang Buluk teh ini. Dulu mah abang sering banget nyaba kampung Gombang lagi kadang-kadang mau turun nandur ge ya. Iya, kalau sama Dearso ke udah orang ngaso-ngaso nandur lagi, nandur lagi. Itu kalau nandur caranya gimana bang? Oh no, nandur di lamaran saya pono. Oh lamaran ya. Iya, di tengah-tengah makam udung. Iya. Nandur sama Dearso, molang sawah segini dalam nih. Iya. No, mundur ke gua. Mulai nandur. Iya. Pas gua bangun, gua ada di Jogja tuh. Bohong gak kegedean lo. Buset, gua di Jogja bingung, kelungak, kelinguk, gua mau kemana, saudara kagak apa kagak. Gua ke pasar ge, gua kuli manggul. Oh, lo manggul. Manggul jengkol 80 kilo dari atas truk. Iya, terus? Wah, ge depan gua, buset ge. Pundak gua nih berat nih ya. Iya. Nunduk ge gua nih. Buset, jalan ge bari begitu gua nunduk. Iya, jerajak jerujung. Buset, pas gua jatuhin jengkol, gua ngapa di Mekah dong. Gara-gara manggul naik haji. Mantep itu dong. Nama abang siapa tadinya? Nama saya? Iya. Bang Buluk ketupluk prikitiu. Oh, namanya teh Buluk. Iya bang. Kalau menurut saya hitung-hitungan nama itu teh jelek banget sebenernya bang. Saya so tau banget lu dong. Lah biar kayak gini guys sama ahli. Di mana-mana ge nama Buluk mah banyak yang ngemake jadi cakep. Nah sekarang saya hitung nih, nama Buluk terbagi dua suku kata. Apa itu? Bu sama luk. Arti kata bu. Kalau bu teh bunga. Bunga mah cakep dong, wangi. Iya wangi. Itu jeleknya di mana? Nah ini lebah luknya yang jelek nih. Kalau luk teh pasir. Pasir? Iya. Jadinya buluk. Abang teh buluk bunga pasir. Bunga pasir. Tai kucing dong. Bego. Pertama yang bener, buluk, punya bunga, bunga pecah kepluknya pasir, bunga pasir, tai kucing. Kalau saya nih bang, kata hitung-hitungan orang sini nih bagus saya mah. Bagus dari mana? Sebab bijinya biji 7, dewanya Sami Haji. Dewanya Sami Haji. Iya. Namanya Adung. Adung. Adung kon itu. Adung terbagi dari dua suku kata A ya. Sama dung. Kalau A artinya ada, kalau dung di hidung, jadinya upil. Bagusan nama lo. Iya, tai kucing sama upil enakan mana dung? Nih abang ngomong-ngomong tinggal di mana sekarang? Saya? Iya. Dari Garunggung pindah ke Tenjo Laut bang. Mampir apa bang ke rumah saya bang? Di mana rumah lu? Rumah saya Pulau Sirih. Pulau Sirih? Iya, dari Terminal Bancong jalan ngetan. Buset, jalan ngetan. Lah rumah saya pinggir jalan, nah saya di situ ada tiang bendera kayak udah aja. Iya, itu rumah lu dong ya. Polsek itu mah lu. Polsek? Iya. Lah gua mau nanya ke rumah lu. Kalau rumah saya mah dari Polsek masih ngetan. Masih ngetan baik ke sono. Iya, ntar ya ada rumah gedong tingkat kayak yang ada mobil Mercy udah. Buset deh, rumah lu dong ya. Lurah Suja itu mah. Lah rumah lu di mana? Rumah saya mah belakang Lurah Suja. Masih di belakang rumah Lurah Suja. Samping desa Sukajadi. Samping desa Sukajadi. Asa ada yang tiangnya empat kayak di pinggir kali udah ge. Buset, itu rumah lu dong ya. Jamban lu. Aduh, orang punya rumah kali ngaprak lah ya. Nih abang tenjo laut. Iya bang. Masih punya bini. Bini saya pergi ke Arab. Yang bener bang. Pok, bini saya kemarin pergi ke Arab dapat 2 bulan kagak betah, pengen balik. Oh, soalnya diusir majikan. Bukan, di Arab diperkosa ontak katanya mah. Katanya pergi lagi. Pergi lagi emang ya, Pok. Bini saya kata dia ontak sama saya enakan ontak. Jangan ngomongin bini apa lu ah. Iya, kayak bini lu cakep bae ya. Lah bini saya mau orang Kerawang bagus. Emang gua orang kenal bini lu. Yang mana? Pok, nama bininya Adung Sani. So tau. Orang kenal ya no orang no. Mau ngikut no. Yang mana? Cet rambutnya bule udah kayak docil. Zaman sekarang banyak kan begitu di pirang. Aduh mah bini tuh bangka orang hidup dia mah. Pengen kata apa tahu? Mending kalau bersih mah buluk. Yang mana? Rambutnya bule udah kayak Belanda Depok. Emang kata lu pakai apa bini gua? Oh nih segala. Yang rambutnya bule. Pakai pikok. Set ket. Diego. Lah emang apa? Ketiban koa baso. Apa sana dong koa baso? Loh, napa no bini Adung no ya? Iset. Itu ciplak itu makanin tai ayam. Waci. Saya tanya nih orang Sunda ngomongnya gitu mah. Kerawang. Neng Sani. Baden naon abulu? Wise. Cakep dong. Baden naon abulu? Lima orang Sunda. Beda banget sama bini gue dong. Iya. Bini gue kemarin, Mimi udah matang masak belum? Kata gue gitu. Iya. Bini gue dari dapur nyautin, gue garis mulu. Makan mulu lu, nyari duit kagak, malam ngayap, siang molor, kata dia gitu dong. Bini lu ngomel. Kesel gue dong. Terus? Harga diri seorang laki-laki di mana adanya. Jengkel dah lu. Lah iya diomelin bini lu kurang ngejedog bae. Iya. Berantem gue sama bini gue. Bak, bak, bak. Gue menang dong. Mertua lu kagak ngeliat itu lu berantem. Ngomel mertua gua dari sawah. Bagaimana? Emang dasar mantu sial di angkalan, kempanin blon, makin blon, anak gua digamparin lu. Iya. Set gua kemalu-maluan, gua nengok ke kiri, tetangga banyak bedung. Iya. Pada ngeliatin, muluk yang menang serem doang, ngomelin mertuanya ngejedog bae. Oh gitu. Gua nengok ke kanan, anak gua sian lagi nangis gitu. Tangan lu? Gue turun ke dari balik. Pas gue turun dari balik, gue nginjak ayam biang dong. Mati? Lah mati ayam gua. Gara-gara berantem sama bini, gue jadi makan sama ikan ayam. Lagi belum berantem sama saya, sama goreng garam doang itu. Besok mau gue main ke rumah lu ah. Main dong. Kali gue lu berantem nginjek ayam. Nginjek anak kucing kali dong. Ayamnya udah habis tinggal satu. Promosiin bini gue lu biar tahu. Kono bini Adung. Cakep lu nyeluk. Oh, tai urung cakep. Lalu cengkel banget gua bilang cakep lah. Tegesin ye, mukanya doang kok putih, kaki bergaruk ngebul. Kebanyakan hand body, bego. Hand body dari mana? Gua duduk deket bini lu gegaruk, mata gua kelilipan. Makanya lo jadi orang mah kalau bini pengen cakep rajin, lelaki kudu ngasih duit. Iyalah. Lah bini gua kasih duit be, mukanya kadang udah merah. Uset deh. Dipakein anu dong RDL. Lah iya orang sini pengen cakep apa beliin kinclong, beliin RDR sama lakinya. Iya, terus? Lah bini gua mah masa orang sini pakai kinclong RDR sebotol sebulan baru habis. Kalau bini lu? Lah bini gua asal asar dibeliin dia maghrib bures. Set, dia makanya di muka dong. Nah, dia mah orang dipinum. Set diuyup si bego. Orang adung mau bini pengen putih ke ucus-ucus dia mah. Cirinda perempuan sekarang kalau pakai kinclong pakai RDR mukanya merah kulitnya tipis. Tipis. Makanya jangan sekali-kali malam Jumat begaul sama laki. Memang apa dong? Asal dicium ge pipinya meledung. Ujuk. Udah kayak petasan. Bang, Wait. kalau abang sendiri kebetulan bang nih jodoh abang pasti di sini adanya. Hilang dong. Set, ada perempuan cakep bang. Nanyain gua. Iya. Namanya dong. Namanya Sub. Namanya siapa? Sub. Sub. Subadriah. Sub. Cewek, Pok. Iya. Ngantuk bangun tidur. Angobai. Ah. Iya, cewek, Bang. Tukang kamera esing banget ya. Iya, nimun. Nimun nitip anu itu. Ah. Mana? Ini. Kenal apa? Nanya. Icet. Lagi godain isir gitu. Icet. Ah. Jul. Lenggos Jul. Dengar gua anak monyet katanya. Anak monyet. Ono. Tenang ya, kok. Angop lagi, be. Masih ngantuk. Ciplak wae. Gatel. Ice pakai tulak singgang. Iya. Langak longok. Iya. Mana gocengan ya? Ah, iya kekedik baik. Dia di sini topeng, di rumah mau kuli nyintok. Gerabah gongkong, ngasak gongkong. Lakinya yang nyintok, bininya yang ngasak. Asal giran sintok parak sono kita dupakin begitu tuh. Kabutin katanya. Kabutin sekarung, bakal ayam sekarung. Halo ya. Set pinggangnya otek banget. Udah kayak ponekan yang gitu tuh. Halo ya. Set. Kata gue orang ono no. Kayak monyet. Pamit ya bang baik. Jangan seturut-turutnya punya anak jangan kasih buluk. Pamit saya begitu sih. Otok mata lu Mas Lim. Orang kayak anak monyet manis ini. Mata kayak lubang celengan. Kagetin lu, kagetin. Apa sih, Pak? Nggak ada ngodein cewek. Dulu Bapak Lurah balik, Bapak Lurah. Bapak Lurah. Nah, Bapak Lurah Mardi ya. Gombang Jaya. Bukan bae lu. Lah. Ah. Apa sih, Pak? Ah, ngongkosin ojek. Mau nyari bakal setoran motor. Gede amat. Udah mau goyang baik. Dulu. Buluk. Bawain kemari lu, kada kue mah lu. Kepanasan lu. Apa cetung kayak gitu mulut lu? Lu bawa yang itu, ada itu yang anget-anget kayak gini mah lu. Yang hitam-hitam kayak lu. Ke dapur lu, ke dapur. Minta ini apa tuh, minta pepes itu loh. Buluk lagi muter, bae bukan naik lu lu. Gua nyari duit bakal setoran motor, kagak bakal setoran motor, gua jual motor bakal setoran. Buat setoran emok kali besok lu. Emok mata lu. Yo. No, yang rada. Sani bawa apa sih? Sono ge kagak ada. Pok. Bapak apa teh yang ngajat? Bapak Endi. Adung bininya minta kue katanya dia. Bini adung lamitan nih mah. Cuman jangan ditaruhin keler, takut bawa balik. Yang ngidam ya. Lagi mau mayu ongkoh. Halo we. Iya, dada zaman now begitu tuh. Halo cewek. Iya. Bagi tanggung pada keriting ya. Halo cewek. Amit-amit ya bang bayi. Udah kayak bola koros ya. Digodain melet. Gimana dicolek? Lenger kali. Halo we. Ono apa mas? Nama Buluk diganti Thomas. Sampean panggil aku. Bego. Ini kalau dengerin dia orang penyakit modar manten ini. Ono apa to mas? Sopo mbak? Sampean. Oh kula. Dalam. Mana yang dalam? Mungkin dia gugup ngeliat muka gua. Beda. Ono apa to mas? Sopo mbak? Sampean. Ye kula. Dalam. Dua kali dalam, ketiga kali menjebrus ini. Dong. Cewek panggung masih dalam juga, Dung. Emang orang ngerti bahasa Jawa? Gua berdiri di sono dalam, kemari dalam. Kalau dalam bahasa orang Jawa. Kalau bahasa Betawi? Bahasa Betawinya iya. Kalau iya? Iya dalam. Dalam. Iya. Dalam teh? Iya. Iya. Begini gua mah dalamnya dalam ayo. Makanya ngerti apa bahasa Jawa lo. Orang ngerti pisan gua mah. Mentah ke awang gua punya bini orang Jawa. Gue sama, males. Iya, enakan orang Betawi dong punya bini mah. Mulutnya lemes apa? Iya, kalau berantem pirik, orang pada pecah ya. Kompor, gidir, kanyut semua. Kon kalau lagi laporan kebakaran nih mah cepet dong. Cepet, Iya. Lari ceritanya. Bruk, nyampe rumah RT. Laporan. Lapor. Bapak RT, Bapak RT, nolak rumah saya kebakaran ini. Coba selamat gempur gitu. Selamat TV. Selamatnya mau orang mulutnya blemes, udah kayak rambutan brenceng. Itu orang Betawi. Coba kalau orang Jawa rumahnya kebakaran, berbilang sama RT. Lari nih teh si Mbak nih ke Jawa. Nyampe rumah RT. Laporan. Bapak RT, rumah saya kebakaran, tolong siramin. Gebur, gebur. Selamat TV. Selamat dari mana? Sempak-sempaknya bures. Oh nopo toh Mbak? Ora nopo-nopo Mas. Ya ora nopo-nopo, cebrik emang. 3 kali nopo mau bersih. Mas iki jadi apa? Sopo Mbak? Sampean. Kula panjak Mbak. Panjak apa Mas? Tuh panjak topeng. Panjak topong. Ditopong. Panjak topeng. Aku kan dari Purwokerto. Dari Purwokerto dari mana kayak panjak topeng? Bahasaku kebanyakan. Oh, nggih Mbak topeng. Topong. Panjak topeng budek. Topong. Lalu baca gitu, seni topeng, panjak topeng. Panjak topong. Topeng budek. Kan aku dari Purwokerto. Dari Purwokerto dari mana kayak topeng mau topeng? Panjak topeng. Panjak topong. Ibu Runanan topongnya topeng. Panjak topeng. Tadi kata gua topeng, kata lu topong. Bercanda. Ah. Mata lu gua gentak bercanda. Mas iki manjak. Panjak Mbak. Kalau manjak tuh siang apa malam toh Mas? Malam manjak mah. Wih kalau siang? Siang nandur Mbak. Wih getol sampean Mas. Enggak getol, enggak gegares Jawa Mbak. Gegares apa tuh Mas? Makan Mbak, oh, lelebok. Makan, iya. Nggih. Malam manjak topeng. Malam manjak topeng. Siang nandur. Siang kuli nandur Mbak. Malam manjak topeng. Nggih. Siang nandur. Siang nandur. Malam melek. Malam melek. Siang melek. Nggih Mbak. Malam melek. Malam melek. Siang melek. Melek. Apa sampean orang ngantak Mas? Jawa winjek. Bercanda ah. Injek bercanda baik. Gila ah. Malam melek, siang melek, apa sampean gak ngantuk? Ora tidur. Nggih Mbak ngantuk. Kan aku dari Purwokerto. Ya bodoh nanan dari mana kita ya? Udah terlalu. Ujo! Lupa kok sama kawan lama Ujo. Lah Jawa kemana mantok ya? Kontrakan bernipas di Jawa. Kenapa lah kau culik-culik aku? Atasin aku keprek aku meledu kah? Mengawakul. Hei kawan-kawan, horas bah. Horas bah, orang punya beras, orang punya gabah. Hei Ujo, aku makan apa Ujo? Masak dulu. Kau lupa kau sama kawan lama, sombong kali kau Ujo. Mentang-mentang sudah jadi pemeran ini kan, lupa kau sama kawan sendiri. Emang kau siapa lah? Aku lah kawan lama kau di kampung Ujo. Yang siapanya? Kawan lama kau di kampung Ujo. Si Butet. Ah! Yang teman aku waktu kecil. Jelas Ujo. Ah benar kau si Butet. Aku si Butet kawan lama kau di kampung. Kalau benar kau si Butet. Kau ingat tidak kenang-kenang kita berdua itulah. Alamak. Yang kita berdua duduk di Danau Toba itu. Ah yang itu romantis kali Ujo. Itu yang kita berdua duduk di Danau Toba. Ah yang kau berak di celana waktu itu Ujo. Romantis kali Jo. Jo, berak di celana romantis Jul. Iya, jorok. Ujo. Hah? Sombong kali kau mentang-mentang sudah jadi pemeran iklan emisi hidup. Aku tak sombong pada kau lah. Ah, rupanya kau lupa sama kawan-kawan lama. Kawan aku lah. Kau ingin lihat iklan aku di mana itu, Tit? Alamak di televisi Ujo. Di iklan apa itu? Emisi hidup baru lah. Yang emisi hidup itu? Jelas. Kau lihat aku di situ? Jelas, aku yang sering lihat di televisi, Jo. Iklannya. Mama, ayamku mana? Sudahlah kau jangan menangis, Ujo. Sudah makan sudah sana mie rasa mie sirap, rasa tai ayam. Mie sirap rasa tai ayam. Begitu maksud aku lah. Rasa kari ayam. Ah, bukan tai ayam, Ujo. Lu kok di iklan makanin tai ayam ya? Salah. Laku ya, Cok. Burung bocah beli di warung, bang, bang, bang. Di mie sedep persetai ayam kagak ada budek. Ah, televisiku di sana kan televisi lama, Cok. Jadi banyak semutnya. Si Butet, Aku lah. yang temanku itu. Jelas. Nanti kalau kau bener si Butet, nanti ku ajak jalan-jalan kau lah. Kemana lah Ujo? Ke pasar. Eh, ke pasar mana? Pasar Bancong. Eh, ke Bancong. SPC ke SPC, C mana, Cok? Cikarang. SG, cek, Cok. Terang gua mulut-mulut gua. Eh, terserah kau lah, kau sedang banyak uang rupanya. Nanti ku traktir kau di KFC lah. Alamak, enak kali itu, Jok. Yang ayam pakai tepung itu. Ada goreng keringnya, yang keringnya kali, yang digigit keringnya si keringnya. Yang adanya di KFC itu. Aja lah sih, Cok, suka kali aku, Cok. Aku sedang banyak uang. Banyak uang kau, Jok. Habis dikasih sono. Ih, jelas sekali, banyak uang kau. Banyak kali. Kau mau belikan aku apa lah? Nanti kita beli ayam pakai tepung itu. Jelas, suka kali aku favoritku lah. Ini lagi kemarin aku habis jual HP lah. Alamak, pantes saja kemarin aku gobel-gobel tak nyambung-nyambung. Sudah dijual apa kau? HP kobel. Ah, yang begini lah. Bel-bel. Telepon. Di bel. Jelas. Itu. Kau mau belikan aku apa lah? Nanti kita beli ayam pakai tepung itu. Jelas digigit kirinyis-kirinyis. Yang adanya di KFC lah. Jelas suka kali aku, Jo. Yang sering disebutnya player chicken itu. Ah. Eh, ngajak berantem kau sama aku lah. Ayam pakai tepung. Alamak, ayam pakai tepung digoreng renyak kali. Ini makannya krenyis-krenyis. Itu namanya fried chicken, Ujo. Ah, tadi aku suruh makan teh ayam. Eh, terus? Kau makan saja itu player chicken lah. Ah. Pusing-pusing mikirin bentuknya lu. Ah, sudahlah. Kau bikin pening kepala aku saja. Aku mau menghibur bapak saya bul jahat. Bacok modar lu. Eh, yang sedang berpesta. Bapak Endi saya polajat. Jangan kau ajari aku ah. Ku kepret ku miledu. Pengen meledug mayu. Wey! Si bapak si ibu. Cek, bapak-bapak ibu-ibu. Si jangan banyak bicara ah. Meledek kali kau. Mentang-mentang kau ngomongnya pintar ah. Banyak bicara. Mau MC lai. Jor. Sebelum nyanyi aku mau MC. Jor. Hei! Si bapak si ibu. Orang-orang mau bapak-bapak ibu-ibu. Ah, banyak omong kali kau. Lemes kali mulut kau. Aku mau bicara. Aku bicara, kau bicara, siapa yang mau dengar? Aku dulu baru nanti kau lah belakangan. Mengerti? Bagus. Hei! Si bapak, si ibu. Ayo bicara. Ayo bicara. Ayo bicara. Oh. Tadi aku bicara. Oh, semperet kali kau itu ah. Batak somperet. Sompret. Seperti itu rupanya. Bodoh. Kali ini aku akan membawakan lagu sebuah lagu yang berjudul Goyang Domberet. Goyang Dombret. Dangdut, Cok. Ini lagu di dangdut. Lagu dongdot. Ah, Ucok sudah ganti itu musik. Tahun 2002 dikombinasikan musik dangdut menjadi musik dongdot. Gimana, Cok? Musiknya? Jelas. Kalau dongdot nih, cemplak bunting tinggal, cemplak bunting tinggal, cemplak bunting tinggal. Habis cemplak bunting terus tinggal. Siapa mau tanggung jawab tuh dongdot? Nggak ada, bapak lo, bapak gua bareng ikut. Oh, lemak. Ngedocil. Kau aku beri kau goyang. Oke. Butet, ayo. Apa lah kau, Cok? Nyanyi, gua udah goyang. Aku beri, aku beri goyang. Betul. Cemana kau beri goyang? Sini. Ah, beles situ. Lo mana? Sana. Adil buat orang goyang suruh pindah. Butet, ayo nyanyi. Cemana aku mau bernyanyi, kakiku masih jalan, Ucok. Ah, berhenti. Ah, tak dengar tuh suaranya, tolol kali kau ah. Pergi jauh kaki kau itu. Ah, diem. Saya tidur, si bego. Nang yang Ngantuk gua siang ngarak malam Goyang lah manjat. kau, banyak bicara kali. Ngapain ini? Goyang. Ayo. Ayo Butet nyanyi. Gimana kau biar goyang? Motot bae di sini. Tak sedap ku pendang. Mana? Di depan. Lah tadi gua kemarin berhentiin situ. Banyak bicara kali kau. Galak dia ini. Aduh, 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 aduh. Ngapa sih? Cemana kau biar goyang? Depan lu. Depan sini. Alamak, bukan depan di sini kau biar goyang maksud aku lah. Depan mana lah? Sasak kau biar goyang, nggak aku di sini biar nyanyi. Aku disasak tiga begini bulunya. Cok. Geliman lu. Pinter biar goyang kau, Cok. Belajar sama Inul. Jelas saja ibu-ibu, bapak-bapak, istrinya melahirkan setahun 3. Ujung. Pinter biar goyang rupanya. Setahun 3, 10 tahun 30. Ngempaninnya kalau sehari 10.000, 30, 300. Siap biar goyang aku bernyanyi lah. Ayo. Goyang domberet, ah, goyang domberet, goyang domberet, ah, goyang domberet. Suca, cemana pula kau? Kayak kaget rupanya Ucok. Orang ada Jul. Ku ganti saja lagunya Jaimona. Jaipongan. Seminggu di Kerawang. Set belajar nyinden. Keder tak bisa pulang. Gua tuh orang Batak Kerawang-Kerawang ya. Terus saja aku buka tambel ben. Ben. Yang sering grammar gitu. Alamak yang bantu beres lah. Tuh su. Bisa tambel ban. Ah bukan ben. Tambel ben. Aku penyanyi ko berngibing lagunya yang berjudul Daun Pulus Puser Bodong. Nonton. Jaibongan. Daun pulus geser bojong. Aku bernyanyi ko berngibing. Jul. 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 Ibi. Lagu Daun Pulus Puser Bodong Kampung Bojong. Tuh pating ting tuh pating blar, tuh pating ting tuh ting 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 bang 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 blar. Apa emang? Ah dia tak mengerti hidangan lama. Dia Dia kan tukang gendeng baru. Kasih tahu lah kau Cok. Mas lo bego. Orang bisa gendang-gendang wene. Gendang itu ya. Gendang jari. Gendang itu mah ribet. Lalu ada di sono. Gendang di sini ngapa kau gendang duduk di sana? Dengerin, duduk. Lagu Daun Pulus. Ya. Dengerin. Ya, siap. Enak bener loh. Orang enak. Udah ayo enak. Enak bener ya. Enak bener loh. Iler najis. Iler gua anjing. Bagian ayo enak ya. Enak bener loh. Kali, Jok. Itu gendangan siapa, Cok? Ah, Gendangan siapa? Gendangan Haji Suwanda. Masih ada kok gendangan. Ada lagi. Enak itu tunggir kau. Iya. Mal mentok itu. Masih ada. Gendangan apa? Gendangan Namin. Lagunya. Daun Pulus. Cuman. Anu lagu anu Petepang Sono. Junjunan ngaturkeun. Ya lagu Patopang Sono. Gendangannya. Gendangan, Cok. Ah, Gendangan siapa ini? Amit-amit cabang bayi. Junjunan. Ini gendangan siapa ini? Gendangan Amin. Sama ini loh. begitu-begitu juga itu papak dekuk, papak dekuk. Emang sama Jul? Sama. Satu guru. Ajarin. Masar. Mantap ya. Sedap loh, sedap. Enakan ya. Iya. Mantap loh. Gendangannya mantap. Nenek-nenek ngomong dulu orang anakin lagi dah. Itu gendangan siapa tadi, Cok? Namin, masih ada kok gendangan. Alamak, masih banyak kok gendangan. Lagunya lagu Juragan Empang. Urip lagi di Bandung. Gimana percaya? Sinare terang. Gendangannya, gendangannya. Orang enakan banget ya. Mantap gua kejatuh. Nah, sama lagi, Bre. Kata gua orang enakan. 3 kali papak dekuk gitu loh. Satu guru. Pindah ke remah. Gurunya siapa? Aslim. Aja itu. Tahu itu. Halo. Lah. Hei, hei. Lah, anak gendang anak. Gendang anjing. Lah, gendang apa? Gendang lo. Iya. Kekok lo. Apa lo? Emang gendang tadinya di mana? Emang gitu. Tahu gua bego temenin. Awas. Lo lo. Saya mau nana. Gua lagi duduk. Gendang tadinya di mana gendang? Tadi kita di sini deh. Terus? Sudah ada ubah. Udah ubah tadi di sini. Ayo. Kamu ngomong apa sih? Kok mulut kamu tidak jelas kayak giginya orang? Iya, banyak. Wah. Ya. Kalau taruh di sini ya. Tuh. Ya. Udah. Mau berangkat besok, kenapa lu bawa lagi kemari? Jangan dibawa lagi. Sekarang gotong saja aku tak biar nyanyi-nyanyi lah, gotong berdua, biar adil. Kadang. Enggak. Siapa kabarnya, Bing? Saya ini emang ngurusin. Ayun, ayun. Coba kayak tadi apa tangannya? Ayun, ayun. Ayo. Alamak, biar ngibing tak bisa, biar nyanyi tak bisa. Apalah yang kau bisa? Mulut kau turunin gorong-gorong. Ah, iler terus iler. Tadangin, Bu, obat bengek. Siap kabar ngibing aku bilang. Segeblek, Sudah kau ganti Ujo. Di mana-mana ke daun lu pulus lelambaran. Tak bisa aku ngomong seperti itu, ku ganti saja selembar-selembar. Ganti ke segeblek, segeblek. Ganti Ujo. Siap kau bernyanyi, aku bernyanyi lai. Daun pulus, ba, segeblek, segeblek. Tak enak Ujo. Bego, orang enak nyanyiin bae lu. Selembar gue enak apalagi segeblek. Ah udah jangan ngomong Batak, kan tenggorokan saya pada sakit. Ambilin air aja pengen minum. Apaan saya mau nyanyi? Nanti kalau seret gimana? Iya. Kalau ketelak. Tenang, gue mah ngebela masih. Air. Jangan ngebelin baik. Ambu nggak, bekas pantat lu enggak. Iya bagian ayo pasti datang aku untukmu. Terima gaji. Air aqua. Ucapan. Terima kasih. Salah ngajar-ngajarin gua. Aleng-aleng. Tadi orang mau kalian. Lupa. Iyalah. Orang gua ambilin kesian. Bego. Ah, lu luntur tangan lu kali ya? Kenapa sih? Ini hitam tuh. Abong. Luntur buta kami ini doang. Ah gede banget, mana jelek lagi ah. Ampun, Bat. Ya Allah, disobek ya atuh, disobek. Kayaknya lu belah sini megang mic, belah sini megang air. Saking ge lu nyanyi. Iya dong. Bapak Lurah nungguin ya. Ada orang nungguin lu. Emang kagak? Enggak. Dah, mana ada itunya. Wow, disobek. Biar rapi. Ampun, Gusti. La ilaha illallah. Kayak sinden. Jaipongan. Tahu? Sinden mata lu. Ilok sinden mata. Terima kasih. Mik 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 mik. Alah. Ditaruh. Tak apa sih taruh sini tuh. Ampun. Dulu ya Bu, Pak, sebelum artis nyanyi akan berminum. Kanan ngobrak lelep belu. Ya si bego. Ketok. Bercanda. Ketok bercanda. Minum, Oon. Ilok minum maling-maling di sini. Di mana, Mang? Kalau di sini silo. Oh. Nih gue contohin ini airnya tinggal dikit. Ini lagi aus ongkoh. Bareng-bareng sama-sama aus, oke? Nih. Jangan di sini, Bat. Salah ya? Kalau di sini silo. Oh. Kalau mau minum, iya. Aling-aling sini tuh. Udah pindah. Ah, dari dulu ke sini. Ke sinden. Iya, lo lihat apa oceng lancip. Iya. Jajah balebat. Iya. Nah, kayak besok ada jipongan sini. Nonton. Nih aling-aling di sini. Oh, kalau di gitu. sini silo. Salah ya. Nih, habis dialing-alingin, iya. Tuh, baru kita minum. Orang masuk gitu mah lu. Isut aus. Kalau gitu apa Nena? Burung nanang terlalu. Ayo, yang penting mah air masuk, bacot lu tuh. Buluk make jam, tangan hitam, jam putih. Nyelapat lu. Tapi saya percaya Bu, Pak, Buluk pantut dicontoh. Dia selama ini kita corona harus jaga jarak. Dia jaga jarak Bu, Pak. Nih, bininya di Arab, dia di mari. Jaga jarak dia mah. Jaga jarak TKW anjing. Kata gue patut dicontoh lu ke lu. Tahu. Itu lu boleh dari Arab kiriman? Hah? Dari Arab. Nih belinya ge 5 juta 550. Orang yang meleng. Gue nyopet. Gaya. Udah bakar. Boleh beli 6. 6 juta. 6. 600. 6. 6. Emang nyelap banget ya, tangan hitam ini putih itu. Buset, segala pakai tato, baju belang-belang, udah kayak take. Tangannya angus ini Buluk nih. Oke Bu, Pak, udah lama baru berjumpa lagi bersama saya. Kangen ya? Kagak. Oke, tangannya di atas. Lalu ngapain? Kangen sama aku ya. Dia minta pamit. Kon bocah kagak mau gua, lu apa lagi melu? Oke, mau dangdut jazz mengkelet kuntilanak nih. Aisyah mah, lu jangan ngomong lu, gua tahu lu. Aduh, jangan. Hah? Jangan Buluk. Oke. Sekolahan. Ada dikit. Bego lu ah ngomong bae lu sial. Kemarin dangdut. Lagi di jalan ngikut. Iya. Oke. Hei, pelan-pelan apa lu? Gua takut rubuh ini panggung. Ya kan yang panggung gua. Abang-abang menguasai panggung, apa panggung diinjot-injot, besok lu yang bongkar. Ya. Ya elah. Ya lingket. Ya elah Buluk. Apa kotang ke isolasi nempel ke Buluk ada magnetnya kali. Emang lengket budak. Lagu zaman sekarang. Lagu apa? Enak kan? Belum nyanyi. Belum nyanyi. Lagu zaman sekarang. Lagu zaman sekarang. Wakame ame. Yang gini. Lagu apa ya? Gala-gala. Salah. Lagu apa ya? Lagu anu apa? Apa? Rabot, rabot. Lagu hehehe on. Iya bener ya. Bapak ulah eut wae. Nelor bapak. Yang punya bapak udah kayak Kong Zeus ge. Jangan jelek-jelekin bapak gua lu. Pimpinan bagian kayak gitu ge solol. Lu jelek bagus ge anak buah dia. Lu jelek ge, nih bagus ge diajarin sama bapak gua lu. Songong lu. Bukan apa-apa lu digaji lu sama bapak gua lu. Bukan apa-apa lu. Bapak gua sekarang lagi jadi itu tahu. Bagian suruh nendep dia. Ntar kalau udah bening disendok. Oke. Oke. Lagunya Eno Darah Setan. Sihir. Tarikan suara. Tarikan suara buluk-buluk. Akulah. Siapa gue ya? Buluk, matanya kagak ada putih-putihnya, hitam semua. Tato mata. Bilang tato mata ke mata-mata tato. Oh. Kalau hanya makanan di meja, di panggung belum ada. Kalau hanya kopi yang di meja, di sini belum ada. Mati gue timpa nih. Artis lah bego kali, bukan disawer malah timpa. Lu nyanyi jangan begitu. Kalau hanya hidangan di meja, tak pernah engkau makan. Lah, orang kondisi ini mah kagak ada, mau makan apa? Tanyain Panjak gue lu. Woi Panjak! Woi! Yang bener gak ada makanan? Kagak. Kopi? Kagak. Gih, minta ki, Bapak Endi ki. Ya lu. Tadi gua diomelin. Bohong Pak. Bohong Pak. Kue, kopi, saya mah kalau ada. Cukup Pak, alhamdulillah Pak. Udah cukup? Cukup Pak. Bener. Jangan Pak. Jangan. Lama-lama kopi. Aduh, jangan, aduh, lelo, aduh. Lu apa yang dirasa sih lu? Ah, tahu. Bang Pak, oh. Kita mah lagi bercanda segala kopi, rokok, kue apa baik. Jangan. Jangan Pak. Enti nih, endang nih. Bapak lu bukan? Endang mah. Pogoan kita. Iya ini. Jangan Pak. Jangan. Jangan. Jangan lama-lama. Kalian rokok super 2 bungkus ya. Nggak ada makin filter kayak saya mah. Dimaluin banget najis. Lu. Bohong Pak, saya mau rokoknya kalau ada. Kalau nggak ada mah jangan ya Pak. Beli noh, warung masih buka noh. Buset lu nyuruh tolil. Nih, Bo. Ayo Bang. Kita di sini suruh ngehibur. Ngehibur? Sama Bapak Endi. Bapak Endi. Banyak para mandor. Mandor. Bapak Lurah. Alhamdulillah kita dihadiri Bapak Lurah ya Bang ya. Assalamualaikum Pak Lurah. Yang mana ya Bapak Lurah? Mana ya? Ayo, sobat kenal lu. Iya, wartawan apa ge? Yang mana emang? Iya, yang kenal mau gua doang atuh. Emang mana? Bapak Lurah. Itu. Tong, Bapak Lurah mana? Buset kata gua lu kenal. Nanya dulu. Nih, kita ngehibur. Ngehibur? Orang sini mah dari dulu kayak Raja Royal. Royal. Iya, nih dari sini. Emang di sini mah kampungan para mandor. Mandor Bang, dari dulu kayak Royal ya Bang ya. Kampungan para seni. Betul. Contohnya kapan Kong Cakra almarhum. Iya, alhamdulillah ya Bang ya. Cinta Laksana. Dari grup Cinta Laksana. Emang Cinta Laksana dia. Cinta Laksana mah pungut tolong. Iya, pungut ya. Kalau Kong Cakra siapa teh? Tahu. Sinar Jaya apa ya? Jaya Laksana. Jaya Laksana. Laksana Jaya, Cinta Laksana, Pungut. Oke bro. Agung Ramajaya. Loh. Gua. Dewa. Putra Dewa. Buset, odong-odong gua rame banget kon. Tahu ah. Saking ora laku ge. Sebuat gitu ge ora rame oneng. Nih, kita ngehibur. Ya. Emang di sini mah kampungan para mandor. Mandor. Kampungan para seniman. Seniman. Sekarang kita ngehibur di sini mencuk, Bu. Mencuk. Bisa mencuk nggak? Orang sini mah royal nih. Bila mana orang sini nonton balik gue kagak nyawer, balik juga pocong gue. PPA lu. Atau beli. Bukan, anak kan nangis kali. Bohong Puk, Pak. Kita mah nggak mau disawer sama cebanan, sama gocapan, sama cepean, jangan Pak. Jangan. Bu, jangan. Bakin gocengan kayak yang penting banyak. Lagunya apa, Bang? Lagunya kita ngehibur di sini. Itu baru enak. Belum. Belum. Acara apa teh? Nggak tahu. Ngawinin apa nyunatin sih ya? Nyunatin. Ngawinin. Tuh. Anten dari siang belum lihat nganten. Aneh ya anten ya, agi oek ya, oek ya. Mangkatan oek. Nya. Besok kamean oek. Nih, kita ngehibur. Ngehibur. Lagunya khusus kedua mempelai, Ya. khusus keluarga Bapak Endi sekeluarga, Ya. khusus buat para mandor-mandor Kampung Gombang Jaya. Ya. Ya. Lagunya domba. Domba. Lagunya kita cari yang enak-enak. Apa? Zaman bahulu, zaman perjuangan lagunya teh lagu Kidung. kerajaan. Kidung Slamet. Bukan. Apa sih? Sancang. Oh, Prabu Siliwangi. Yang begini nih, bagaimana teh? Ngalang-langan pakidulan Garut. Garut di kidul. Iya gitu. Kulon. Hei, bocah yang dirasa sih kidul oon. Lah kulon Garut. Ombak pasisir ketir di namok. Kok bisa gini kan? Ini. Kita ngehibur.